first hit. Glenn Aguilar, Bebet de la Cruz. Ala, Bebet, pumasok. Bebet. Bebet de la Cruz. Rodel Cameros. Si Boss ABR. RC25 on third. Wow. Alright. RC25 on third. Uy, RC25 tumira naman sa pangatong pwesto. RC25. The Coach. May binatulog ni RC. Tumira ng double. Grabe talaga. Magandang tulog. Borges Arturo. Sakay lagi ka. Ala! Hoy! Grabe. Borges bay. Oh, short. Ayaw, coach. Ala ka. Ay, nako. Ala! Triple. Munti ka na mapit. Oy, Ted Conde. Ted Conde, Arturo Alegre, Tristan Galanto. El Metorico Galanto. Maestro, Charbel Recari. Leading all the way, Glenn Aguilar. Oy! Oy, tumba. Tumamble. Ay! Borges. Borges Street na dyan. Borges Street. Bebet de la Cruz. Delikado na sa likod mo. Short! Woohoo! Dagot. Glenn Aguilar. Dagot! Naalala si... Bebet de la Cruz. RC25. Ano kayo? Nasa likod, Borges! Kitirahan po! Ala! Ayaw ha! Op! Ala! Op! Para! Triple! Hala ka, short! Op! Stansan. Rodel Cameras, Ted Conde. Estel on the lane, Dagot, Glenn Aguilar. Hala, natumba si RC25. Wala, ikahuay lang. RC25 is down. Okay, RC is down. Wow, Dagot, Glenn Aguilar, breakaway. The gold of Philippine Motocross, Glenn Aguilar, 17th-time National Rider of the Year, mga higala para by Bebet de la Cruz. Wow, finish line! Bebet de la Cruz on the third place. We would. Grabe talaga po, Reyes, bay. Borges. Posisyon sa ere. Borges. Wala. Hop. Wala na, overheat na. Overheat ng... Kisi, 2-2. Nagpakitang gilas sa kanyang move sa triple bike. Huh? Nagpakitang gilas. Tristan Galanto. Wow, Glenn Aguilar, breakaway na. Waiting for white flag. Oh. White flag. The gold of Philippine Motocross, followed by Bebet de la Cruz, the original freestyler, Borges, and Ted Conde of Triple, hala.
Ted Conde on fourth. From Kujisan. Mujisan. Sayang, walang mabot na banana may gala. No? Maganda sanang magmaganay. Basta Okay, sabon. ladies to us, nakasalang na waiting area. Kujisan. Executive 50. Waiting area, Executive 50. Wala na, waiting for checkered flag for the goat. Arturo Alegre, Tristan Galanto. Man of the Lord, the goat of Philippine motocross, the greatest of all time. Wow. Alright, second flag for the goat. Rodel Cameras, Maison Licari, Pepe de la Cruz, Ted Conde. Second, Bebet. Third, Ted Conde, TC22. Ted Conde, Oreyes and Arturo Alegre, and Galanto. Torres. Okay, listen right, the ladies.